Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat karunia-Nya, taufik hidayah-Nya. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu dicurahkan kepada kekasih kita, pemberi syafaat kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, sahabat, kerabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Pelajaran kita sudah mendekati kisah Fathu Makkah. Artinya, Makkah dikuasai. Nah, peristiwa ini terjadi di tahun ke-8 Hijriah. Bermula daripada pengkhianatan Bani Bakar menyerang Khuza'ah. Khuza'ah itu adalah suku yang mengadakan perjanjian damai dengan Madinah, dengan orang Islam. Bani Bakar itu adalah sekutu daripada Quraisy. Nah, lalu Nabi ketika sudah daripada Quraisy dan Bani Bakar ini nang berkhianat, berarti mereka sudah membatalkan perjanjian damai, perjanjian Hudaibiyah. Nah, lalu Nabi bermaksud untuk menyerang Makkah. Nah, maka disiapkanlah oleh Nabi pasukan. Sebenarnya pasukan Islam itu sekitar 7.000 pada waktu itu, itu habis barataan. Jumlahnya barataan sekitar 7.000. Nah, tetapi di antara kabar yang menggembirakan, ternyata ada beberapa suku-suku nang di luar kota Madinah. Nah, ketika Nabi bersiap-siap hendak tulakan ke Makkah ini datangan untuk bergabung. Jadi bahkan banyak nang sekali datang itu masuk Islam. Jadi ini nang menggembiraakan. Jadi ada Bani Sulaim misalnya itu. Nang dahulu orang kafir sekarang datang dengan pemimpinnya 1.000 orang. Nah, jadi kada alang-alang lagi, bakuda barataan pulang. Jadi nang pertama mereka mengucap dua kalimat syahadat. Dan kemudian langsung bersiap-siap umpat berperang lawan Rasulullah. Dan kemudian ada lagi nang lain-lain. Nah, bahkan kalau dahulu kita di waktu mulai kisah perang Khandaq, kemudian perang Khaybar, itu ada dari Ghatafan ngarannya, ada pemimpinnya itu nang bangaran Uyainah ibnu Hasin, nang disebut Al-Ahmaq Al-Muta', nang handak begabung lawan Yahudi tapi gagal. Nah, itu datang masuk Islam. Nah, kemudian ada lagi tokoh-tokoh nang lain. Walhasil, totalnya akhirnya tentara Nabi berjumlah 10.000 orang kurang lebih. Nah, itulah nang akhirnya berangkat menuju Mekah. Nah, tetapi dijaga, ujar Nabi. Jaga supaya jangan sampai ada berita, jangan sampai ada katahuan oleh orang Mekah. Nah, dan kaya itulah dijaga bujur rahasia itu sampai-sampai orang Mekah kada tahu bahwa pasukan Nabi sebanyak 10.000 itu sudah berjalan menuju Mekah. Jadi di Mekah kada tahu sama sekali, kada ada mendengar berita. Nah, karena kada ada orang nang masuk ampah ke Mekah tuh kada ada. Beberapa hari ini kada ada datang orang ke Mekah karena memang itu cara Rasulullah ditahan, jangan ada berita sampai masuk ke Mekah. Nah, ketika sudah parak Mekah, itu tiba-tiba aja Nabi ada melihat beberapa orang kaya itu tuh lah, baunta datang dari Mekah. Nah, dan sakalinya napa? Sakali sudah semakin parak, semakin parak. Sakalinya paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abbas ibnu Abdul Muttalib beserta keluarga handak berhijrah ke Madinah. Jadi ini kada tahu kisah, kada tahu bahwa Nabi sedang menyerang Makkah, kada tahu. Dan cuman tadi Sayyidina Abbas dan seluruh keluarganya sebenarnya sudah lawas masuk Islam. Nah, tetapi tatap badiam di Makkah, bahkan bapadah lawan Rasulullah, kami tatap aja di Makkah kaina aja dahulu manuntungakan urusan. Di antaranya tugas mereka itu adalah siqayah ngarannya. Siqayah itu adalah memberi minum kepada urang nang bahaji. Jadi nang menguasai air Zamzam, sumur Zamzam itu adalah, sumur Zamzam itu asalnya dikuasai oleh Abdul Muttalib. Karena Abdul Muttalib lah dahulu nang pertama-tama manggali, manabuk kembali sumur Zamzam nang sudah terkubur. Nah, lalu Abdul Muttalib lah penguasa, itu disebut siqayah ngarannya. Nah, bahkan ada lagi rifadah, rifadah itu memberi makan urang-urang haji nang kehabisan ongkos. Nah, itu bubuhan Bani Muttalib jua. Nah, lalu tadudi tadi. Nah, sakalinya pahabisannya sapakat kita sakaluargaan tulakan ka Madinah. Nah, sakalinya baya tulakan di tangah jalan batamu lawan Rasulullah dengan pasukannya. Nah, cuma tatap kena salajur itu, walaupun umpat babulik pulang ka Makkah. Nah, dan Sayyidina Abbas, paman Nabi dan sakaluargaan itu, termasuk anak sidin kena nang terkenal menjadi ulama besar, yaitu Abdullah ibnu Abbas, adalah orang-orang terakhir hijrah ke Madinah. Nah, jadi paampihan banar hijrah siapa? Jawabannya adalah Al-Abbas, paman Nabi. Karena sesudah Fathu Makkah, sesudah Makkah dikuasai, itu diumumkan oleh Nabi, ujar Nabi, "La hijrata ba'dal fatah." Tidak ada lagi hijrah sesudah Fathu Makkah, sesudah Makkah dibuka, sesudah Makkah dikuasai. Jadi habis hijrah. Karena hijrah itu adalah berpindah dari Makkah, negeri kafir, ke Madinah, negeri Islam. Sementara Makkah sudah menjadi negeri Islam. Jadi kadada lagi. Nah, jadi itu. Jadi itulah hadis Nabi memadahkan, "La hijrata ba'dal fathi, walakin al jihad wan niyah." Tetapi nang ada lagi jihad, kemudian nang ada niat. Artinya, ya, berniat di dalam hati lah, seandainya satu saat kita berada di negeri kafir, kita disuruh berpindah, jangan dirasaakan berada di negeri kafir itu, berpindahlah ke negeri Islam. Nah, jadi tadi nang terakhir hijrah itu adalah Sayyidina Abbas. Nah, tetapi ketika bertamu lawan Nabi, nah, di tengah jalan tadi, maka bergabunglah lawan pasukan Rasulullah sekeluargaan. Nah, di situ banyak jua bibiniannya, banyak jua. Dan karena Nabi aja waktu itu membawa bini sidin jua. Cuma Nabi setiap kali peperangan itu nang dibawa itu berdasarkan undian. Jadi bini-bini Nabi nang sambilan itu diundi. Nah, siapa nang keluar undiannya, itulah nang umpat Nabi itu di dalam setiap peperangan. Dan di waktu Fathu Makkah itu nang kana giliran, kana undian itu adalah Ummu Salamah. Sabagaimana dahulu waktu Hudaibiyah itu Ummu Salamah jua. Jadi itu ada kisah nang dahulu di waktu perjanjian Hudaibiyah, berarti 2 tahun nang lalu kisahnya, nah, tahun ke-6 Hijriah, itu Ummu Salamah jua kebetulan nang ke Makkah. Nah, itu nang di antaranya nang luar biasa daripada Ummu Salamah itu ketika sahabat-sahabat itu disuruh oleh Nabi bercukur, tahallul. Nah, ketika dilarang masuk Makkah, terpaksa bebulikan, jadi tahallul aja lagi, lalu menyembelih kurban, menyembelih dam. Nah, itu sahabat-sahabat kadada nang bagaraknya, baranaian aja sampai Nabi sarik, napa ini jar Nabi maka kadada nang maasinya. Nah, lalu Ummu Salamah lah nang mamadahakan lawan Nabi itu, inya maklum aja sahabat-sahabat pian itu kecewa, inya maharapakan masih menunggu kalu-kalu ada wahyu turun, kalu-kalu ada perubahan. Nah, jadi kaini-ini aja dahulu bercukur tu dah. Amun pian handak, ujar Ummu Salamah, kada usah, kada usah disuruh lagi, basusunyi aja. Pian langsung keluar, panggil tukang cukur, lalu pian bacukur, imbah itu kaina sumbalih saurang. Musti kaina urang Islam barataan. Han, kaya itulah sakalinya dasar bujur, imbah Nabi kaluar, Nabi basunyian aja, kada bapandir lagi. Kiau Nabi tukang cukur, lalu Nabi bagundul. Nah, lalu imbah itu disumbalih Nabi unta nang dibawa Nabi nang gasan dikurbanakan tadi, barataanlah urang Islam lawan saling manggundul, bagagantian. Nah, kaya itu. Itu atas pamikiran, kecerdasan daripada Ummu Salamah. Nah, di waktu inilah Ummu Salamah umpat pulang menyertai Rasulullah. Di dalam kesempatan itu jua ada seseorang nang datang, nang sesudah tahu bahwasanya Rasulullah sudah parak Mekah. Nah, lalu nang pertama-tama dulu lah, nang pertama-tama datang itu sebenarnya asalnya tadi kan kada ada nang tahunya nih. Jadi nang pertama-tama itu keluar daripada Mekah itu malam-malam itu bajalanan karena beberapa hari ini kada ada berita kaya itu dulu lah. Kada ada berita datang dari Madinah. Kaya apa keadaan di Madinah? Apakah mereka damai-damai haja atau hendak menyerang, kada tahu kisah. Lalu pada malam hari itu keluarlah tiga orang dari Mekah menuju keluar kota Mekah, mahadang kalu-kalu ada urang datang di Madinah. Kalu nang di Mekah ni bangalih-ngalih betakun, sama aja kada ada nang tahunya, sama di Mekah berataan. Jadi nang urang ada mungkin berita datang nang di luar Mekah. Lalu tiga orang ini keluar, yaitu di antaranya nang keluar tadi adalah Abu Sufyan, Abu Sufyan Ibnul Harb. Nah, Abu Sufyan Ibnul Harb ini kepala daripada Quraisy di zaman itu, tokohnya sama sekali. Nah, lalu beserta dengan dua orang, ada Budail Ibnu Warqa, ngarannya ada Hakim Ibnu Huzam. Nah, tiga orang ini keluar. Babaya keluar sampai di luar Mekah, tiba-tiba aja melihat di kajauhan itu hari malam, malam hari, melihat ada api. Nah, artinya ada orang baapi unggun lah. Dan banyak di situ ada, di situ ada, di situ ada, karena pasukan Nabi saling banyakan, 10.000. Jadi beberapa timbunan di situ ada. Dan nyarak-nyarak apinya. Jadi takajut, uma tarangnya. Nah, lalu nih bapandir nih siapa? Karena kada tahu sama sekali lagi, kada tahu beritanya. Jadi lalu bakira-kiraan, ujar Abu Sufyan, "Siapa ini yo? Saling banyakan ini, handak apa orang ini di luar Makkah?" Nah, lalu ujar nanya kira-kira, ujar Budail ibnu Warqa, "Kira-kira ini buhan Khuza'ah ini handak membalas dendam, anu, karena mentuk apa, diserang oleh Bani Bakar." Ujar Abu Sufyan, "Kada mungkin, Khuza'ah kada sebanyak ini." Nah, kaya itulah terjadi pembicaraan. Nah, pada saat itu paman Nabi tadi Abbas itu sendiri masih lagi mahatiakan, masih mahatiakan lawan urang Mekah, terutama keluarga nang urang Quraisy. Ini kaya apa amunnya sampai kena diserang oleh Nabi dengan kekerasan masuk ke Mekah, ini korban saling banyakan kena. Lalu ada pemikiran daripada Sayyidina Abbas ini kaya apa caranya memberitahu urang Mekah supaya jangan melawan lawan urang Islam. Karena sudah melihat pang kekuatan umat Islam ini kada betah kawa dilawan lagi, 10.000 ini kada mungkin kawa dilawan, jadi rugi. Lalu maksudnya lebih baik menyarah aja. Dengan menyarah maka selamat. An cuma handak memberitahu ini siapa nang kawa menyampaiakan ke Makkah, nah, ngalih jua. Jadi pada malam hari itu, pada malam hari itu Sayyidina Abbas itu menunggang bagal. Bagal itu tunggangan kendaraan Rasulullah. Nah, binatang sasala himar lawan kuda lah, bagal. Nah, duldul kalau ngarannya lah ampun Nabi itu, bagalnya Rasulullah itu hadiah daripada Raja Muqawqis Mesir. Lalu inilah berjalan-jalan sampai keluar daripada pasukan, keluar daripada kumpulan, bacacarian. Abbas ini bacacarian kalau ada urang nang handak ke Makkah, handak menyampaiakan ini pesan supaya padahakan lawan urang Makkah supaya menyarah aja badahulu, jangan sampai terjadi perkelahian karena pasti mengakibatkan korban nang banyak. Nah, tetapi kada ada betamuan siapa-siapa sampai akhirnya mendangar pembicaraan tadi urang di kadap nih, ada beberapa urang bepandir dan mendangar dan pinandu. Oh, ini suara Abu Sufyan. Nah, jadi di situlah nang pertemuan antara Abu Sufyan lawan Abbas. Jadi ini betakun, "Itu Abu Sufyan kah?" "Iya." "Ikam Abbas kah?" "Iya." Nah, kaya itu. Nah, lalu didatangilah, "Ada apa?" ujar Abu Sufyan, "Siapa ini nang saling banyakan?" "Ini Rasulullah beserta urang Islam berataan." "Napa maksudnya?" "Ya kada lain handak menyerang Makkah." "Kenapa?" "Ya karena bubuhan ikam lah sudah berkhianat badahulu." "Kaya apa caranya ini?" ujar anu, ujar, "Apa jalan keluarnya ini?" ujar Abu Sufyan. "Kadada lain," ujar Abbas, "ikam mesti menyarah aja makalahan sudah. Amunnya malawan itu cuma manambah-nambah korban, kerugian banar aja." Kaya apa caranya pulang nah? Ujar anu ikam babuat, babuat di balakangku. Nah, kaya itu. Maka babuatlah Abu Sufyan umpat di tunggangan Abdul, apa, Sayyidina Abbas, menunggang bagalnya Rasulullah. Nah, jadi badua disalimuti nih, basalimput lawan muha kada kelihatan. Jadi bila inya lalu nih lah, lalu handak masuk, handak dibawa ka kemahnya Rasulullah oleh Sayyidina Abbas. Nah, supaya maksudnya mamadahakan bahwa ini kena nang akan maatur urang Makkah supaya menyerah lawan Rasulullah. Nah, lalu di tangah jalan itu setiap urang nih bejaga banyak nih, penjagaan-penjagaan nih. Setiap kali penjagaan pasti urang melihat, oh, Sayyidina Abbas itu pamannya Rasulullah. Nah, lalu ditarusakan urang lah. Karena di situ ada pulang penjagaan, banyak urang melihat itu pamannya Rasulullah, bahkan manunggang tunggangan Rasulullah. Maka kada anu, prai tarus, jaka kaya razia nih, kada ada nang waninya menyinggah. Nah, sampai kepada kepalanya sama sekali. Nah, ini nang wani menyinggah yaitu Sayyidina Umar ibn Khattab nang malam itu jadi kepala ronda malam itu. Melihat Sayyidina Abbas, tetapi ada di belakangnya siapa, tetap ditahan. Hadang dulu, jar Sayyidina Umar, aku handak melihat siapa nang di belakang. Sakali dibuka, sakalinya siapa? Abu Sufyan, ini tokoh nang paling besar, musuh utama urang Islam. Alhamdulillah, ujar kaitu kata-kata Sayyidina Umar melihat nih, Abu Sufyan, musuh Allah, aduwullah, sekarang datang tanpa diundang, tanpa ada perjanjian apa-apa, menyerahakan kepalanya. Langsung aja mencabutakan pedang. Ujar Abbas, kada boleh, ini di dalam perlindunganku. Amun kaitu, ujar Sayyidina Umar, aku handak minta izin lawan Rasulullah, handak mambunuh ini. Lalu bukah Sayyidina Umar, kebetulan waktu itu Sayyidina Umar berjalan aja. Jadi bukahlah Sayyidina Umar menuju kemah Rasulullah. Nah, Sayyidina Abbas ini langsung menarik pulang, napa ngarannya, tali kendalinya bagal ini supaya mendahului, handak bedadahuluan menuju kemah Rasulullah. Jadi itu kata-kata Sayyidina Abbas itu, Sayyidina Umar itu termasuk urang nang kada laju bukahnya. Jadi lambat bukahnya. Jadi balalajuan lawan bagal nang kada kawa laju jua karena dua urang di belakangnya ini. Jadi lomba tapi gamat banar, cuma balalajuan. Cuma tadahulu sadikit pahabisannya ketika sampai di kemah Rasulullah, tadahulu sadikit Sayyidina Abdullah ibnu Abbas ini. Ini betunggangan tadi, talaju sadikit, Sayyidina Umar ni manggah jua bukah. An, walhasil langsung ditariklah ini tadi tangan Abu Sufyan ke hadapan Rasulullah. An, bebaya duduk, datang Sayyidina Umar, "Wahai Rasulullah, ini musuh Allah. Datang sudah tanpa harus kita bangalih-ngalih mencari, izinakan ulun handak manabas lehernya." Langsung aja sudah membawa pedang. Ujar Sayyidina Abbas, "Jangan, wahai Rasulullah, inya di dalam perlindungan ulun, izinakan kena kami handak bapandir." Akhirnya ujar napa? Ujar Nabi, "Wahai Umar, tinggalakan." Nah, lalu kalahlah Sayyidina Umar nih, padahal handak banar sudah membunuh. Nah, lalu disuruhlah, ujar Nabi lawan Sayyidina Abbas, "Bawa ka kemah ikam, kena isuk batuntung basubuh, nah, bawa pulang ke hadapanku." Nah, sebenarnya pada malam itulah di apa ngarannya, diuyuni lah, dibisai lah oleh Sayyidina Abbas ini supaya Abu Sufyan ini hakun masuk Islam. Nah, dipadahi kaya itu tuh untuk melembutakan karena karasnya luar biasa. Nah, dan kaya itulah sifat-sifat pemimpin-pemimpin nang berkuasa ini tadi tuh. Gengsinya tinggi banar. Amun menyarah, bapadah menyarah, kada hakun kadang-kadang. Ya, nang kaya Abu Jahal lah. Ngalih banar manundukakan walau sudah melihat kebenaran. Nah, tetapi karena sudah talanjur-lanjur berkuasa, nah, talanjur-lanjurnya lebih baik mati. Biar aja mati dalam keadaan kafir, asal kada hakun menyerah. Nah, itu kesulitannya urang-urang nang sudah talanjur berkuasa tetapi belum dapat hidayah. Jadi aturannya mun handak bakuasa tu dapat hidayah dahulu, hanyar bakuasa jadi nyaman. Ada ini balum lagi, balum dapat hidayah lagi sudah dapat kakuasaan, uma sombongnya luar biasa. Nah, kada hakun lagi manarima kebenaran, bahkan nabi aja dilawan, apalagi ulama-ulama banar aja dilawannya tarus karena inya merasa lebih hebat. Nah, bahkan Allah Ta'ala aja jakanya kawa ditantangnya. Nah, kaya itulah tadi tuh. Jadi sulit banar kaya itulah itu bilang bamamalaman tuh Sayyidina Abbas mauyuni, mamadahi supaya hakun lamah. Nah, akhirnya ringkasnya baisukan batuntung basubuh dibawalah menghadap. Nah, lalu dipandirilah pulang oleh Nabi. Ringkasnya aja hakun pahabisannya tadi karena sudah malam, dipandiri jua oleh Sayyidina Abbas, hakunlah mengucap dua kalimah syahadat. Nah, lalu masuk Islamlah Abu Sufyan. Nah, jadi di situlah tunduknya Abu Sufyan. Lalu inilah nang dipadahi oleh Nabi Abu Sufyan. Artinya silahkan ikam babulik ka Makkah, padahi urang Makkah supaya menyerah. Nah, karena sebenarnya Nabi kada handak membunuhi kaluarga saurang jua. Quraisy itu kaluarga Nabi barataan. Nah, Nabi datang adalah untuk maislamakan, untuk menyelamatakan di dunia, menyelamatakan di akhirat. Cuma karena kasumbungannya banar haja tadi atau bertahan. Padahal ini suruhan Allah. Nah, lalu ujar Sayyidina Abbas ini bapadah lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, nang ngaran Abu Sufyan ini adalah orang nang katuju kemuliaan tadi, katuju pangkat. Maka berilah inya sedikit kekuasaan." Nah, jadinya nang ngaran mualaf hanyar masuk Islam ini amun pina dirandahakan, dihinaakan banar kena talalu sakit inya. Nah, di situlah nang ujar Nabi, padahakan aja lawan urang Makkah, barang siapa, bilanya kami kena datang, bila kami masuk ke Makkah, barang siapa masuk ke rumah Abu Sufyan, maka dia aman. Nah, itu asal tasambat ngarannya aja tah. Barang siapa masuk ke Masjidil Haram, maka dia aman, kada bataha dibunuh. Barang siapa masuk ke rumahnya dan menutup pintu rumahnya, maka dia aman. Nah, padahal kada ada apa-apa aja, barataan aman aja rumah siapa-siapa, cuma disambat, dikhususakan dah. Nah, itulah nang jadi kebanggaan Abu Sufyan, artinya di saat Fathu Makkah itu diistimewaakan Allah, rumahku, siapa pun masuk rumahku maka amanlah orang itu. Nah, itu sedikit kebanggaan gasan Abu Sufyan tadi, masih artinya istimewa lagi itu. Itu diberi sedikit hiburan, nah, supaya jangan terlalu, ya, jangan terlalu sedih lah, mantuk jadi penguasa, sekarang ampih kekuasaannya sudah diambil oleh Rasulullah. Nah, tetapi tetap dihormati, tetap dimuliakan. Nah, di dalam kesempatan itu jua pulang ada seseorang nang lain nang bangaran Abu Sufyan jua, gelar Abu Sufyan jua, cuma balain nang ini tadi Abu Sufyan Ibnul Harb. Adapun nang saikung ngarannya Abu Sufyan Ibnul Haris. Abu Sufyan Ibnul Haris ini keluarganya masuk Islam jua, sudah tinggal di Makkah jua. Cuma nang ini termasuk orang nang keras, kada hakun, nang bini, nang anak masuk Islam kaya itu tah. Nang laki ini kada hakun aja lagi masuk Islam. Nah, sampai akhirnya diuyuni, diuyuni oleh nang bini, nang anak, akhirnya hakun. Apalagi sudah mendengar bahwa Rasulullah sudah berada di luar kota Makkah. Parak banar ikam nih, kaya ujar nang bini, ujar nang anak, pian bah mun betahan kaya ini aja, mati itu pang sudah dibunuh urang, sudah tuha pulang umur, ayu sadang. Masuk Islam apalagi kebenaran nampak banar sudah. Akhirnya imbahnya diuyuni oleh nang bini nang anak, akhirnya menyerah. Maka keluarlah daripada Mekah mendatangi di perkemahan Rasulullah. Nah, siapa itu Abu Sufyan Ibnul Haris? Al Haris itu adalah anak pertama daripada Abdul Muttalib. Jadi anak pamulaan Abdul Muttalib adalah bangaran Al Haris. Nah, maka tarus lalakian, lalakian, lalakian dahulu pernah kita kisahakan sampai 10 orang, nang terakhir Abdullah. Nah, nang handak dikurbanakan saikung. Berarti Abu Sufyan itu adalah basapupu sakali lawan Rasulullah. Itu dahulu nang pertama. Jadi kalau Rasulullah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, ada ini Al Harith, apa, Abu Sufyan bin Al Harith bin Abdul Muttalib, basapupu sakali, satu. Kemudian nang kadua, Abu Sufyan itu saumur banar lawan Rasulullah. Jadi cuma beberapa hari haja salisihnya. Jadi pertama basapupu sakali, kemudian satu-satunya orang nang, ya, nang bersamaan lahirnya lawan Rasulullah. Parak banar ariannya, liwar saumurnya. Dua. Kemudian nang katiga, sama-sama disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Jadi sasusu ini sama-sama dikirim ke Bani Sa'ad. Nah, walaupun mungkin jarang terdengar kisahnya nih. Jadi itu bakawan lawan Nabi mulai lagi halus. Mulai sama-sama di tempat Halimatus Sa'diyah. Kemudian orang nang paling mirip muhanya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakawan, bakula, sasusuan, badangsanak jadinya tuh, dangsanak sasusu. Kemudian paling mirip awaknya lawan rupanya dengan Rasulullah. Dan orangnya cerdas, pintar luar biasa sebagaimana Rasulullah. Kan jadi banyak banar kalau kamiripannya nah. Banyak banar. Dan bakawan bujur ini paling akrab kawan Rasulullah adalah Abu Sufyan ibnul Harits ini, mulai kakanakan sampai remaja. Nah, lalu terjadi perbedaan itu ketika Rasulullah diangkat menjadi nabi. Di situlah tapisahnya, karena Abu Sufyan memilih bergabung dengan orang-orang kafir, memilih bergabung dengan orang-orang nang melawan Rasulullah, memilih bergabung dengan Abu Jahal dan lain-lain. Bahkan bukan sekadar kada hakun masuk Islam, tetapi sebagaimana Abu Jahal, sebagaimana Abu Lahab, sebagaimana Abu Sufyan dan lain-lain, termasuk orang nang memusuhi seberat-berat permusuhan, sebesar-besar permusuhan kepada Rasulullah. Dan bahkan karena kepintarannya, kecerdasannya, maka Abu Sufyan ini adalah salah seorang penyair besar. Jadi penyair-penyair tuh kadada orang nang bungul, musti nang pintar-pintar hanyar kawa jadi penyair. Karena baulah syair itu mahajatakan kecerdasan, mahajatakan luas wawasan, kedalaman ilmu. Nah, jadi setiap penyair itu pasti orang nang pintar. Nah, makanya salah satu daripada penyair nang besar di Makkah adalah Abu Sufyan ibnul Harits. Tetapi sayangnya, syair-syairnya itu adalah nang mencaci maki, menghina agama Islam dan Rasulullah. Nah, kaya itulah, jadi ini termasuk daripada musuh besar Islam, termasuk daripada musuh besar Rasulullah. Kemudian lagi, nah, inilah nang datang ka kemah Rasulullah, bapadah masuk Islam. Nah, kebetulan waktu itu pulang ada saikong lagi nih lah. Jadinya banyak sebenarnya peristiwa di saat itu tuh. Ada saikong lagi orang nang taimbai lah atau kurang labih lah datangnya hampir-hampir bersamaan lawan Abu Sufyan ibnul Harits, datang ke kemah Rasulullah di luar kota Makkah tadi, handak bapadah sudah masuk Islam jua, handak bergabung lawan Nabi. Ngarannya Abdullah ibnu Abi Umayyah. Nah, siapa itu Abu Umayyah? Abu Umayyah itu sama berarti itulah ada bini Nabi tadi siapa? Ummu Salamah ibnu Abi Umayyah ibnul Mughirah. Berarti siapa ini? Berarti ini adalah dangsanak daripada Ummu Salamah. Jadi Ummu Salamah tadi, Ummu Salamah binti Abi Umayyah. Nang datang handak masuk Islam ini Abdullah ibnu Abi Umayyah. Nah, cuma ada di sini pulang sedikit lagi kaitannya nih lah supaya lebih jelas. Mama daripada Abdullah ini, jadi kan nang abah tadi Abu Umayyah. Mama sidin itu, mamanya itu bangaran Atikah. Jadi nang mama Atikah, nang abah Abu Umayyah. Atikah ini anak Abdul Muttalib. Berarti napa ini? Sapupu sakali jua lawan Nabi, tapi tibak di bibinya. Ada nang tadi kan tibak di Al Haris itu paman Nabi nang lalakian, ada ini bibinya Nabi, ada Atikah. Nah, tetapi dari satu sisi itu badua baading pulang lawan Ummu Salamah. Nah, walaupun Ummu Salamah ini pulang bukan anak Atikah. Jadi anak Abu Umayyah nang tadahulu. Nah, kaya itu tuh. Jadi Nabi lawan Ummu Salamah tuh kada basapupu sakali, kada. Nah, karena Abu Umayyah itu sudah baisian anak ngarannya Ummu Salamah. Lalu kawin lawan Atikah, nah malahirakan Abdullah, kemudian kena ada lagi saikung ngarannya Zuhair. Jadi itu Zuhair itu dua ikung itulah anak Atikah. Nah, tetapi kalau memandang anak Abi Umayyah itu tiga lawan anak tadahulu saikung nang bangaran Ummu Salamah. Ummu Salamah itu Hindun. ngarannya. Amunnya kita nang di dalam Aqidatul Awam tu, ya kalo, mana jua Ummu Salamah tu, nang mana Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah. Nah, Hindun itulah Ummu Salamah. Cuma sama ini kurang labih tadi lawan Abu Sufyan tadi, urang nang mamusuhi Nabi, urang nang mamadah, manyambati Nabi ka mana-mana, bahkan berusaha untuk menghasut urang lain, mambawai mamusuhi Islam. Dan sehingga ketika datang kepada Rasulullah, Nabi kada manulih. Nabi bila inya duduk di hadapan Nabi, Nabi bapaling, didatanginya ka subalah pulang, Nabi bapaling ka subalah. Napa haja nang inya bapadah, Nabi kada manyahuti. Nah, jadi Nabi manolak kadatangan dua urang ini. Dan sampai Ummu Salamah nang mamadahi nih, "Wahai Rasulullah, ditarimalah. Ini sapupu pian tibak di abah, nang ini sapupu apa abahnya. Nah, sapupu pian ada, nah ini mamanya, mamarina pian jua. Bahkan ini ipar pian nah pulang nih, tatambahan salain daripada sapupu nah. Ini ipar karena badangsanak saabah lawan Ummu Salamah. Kada parduli jar Nabi. Bujur haja inya sapupu lawan aku. Nah, ini bujur haja baipar, tapi jahatnya luar biasa. Nah, di situlah nang Nabi itu apa ngarannya, Nabi kada hakun manarima dua urang ini. Dan kaya itulah tadi itu kaina lawas sampai dikuasai Mekah. Nabi lah sesudah dikuasai Mekah itu 18 hari atau 19 hari itu tinggal di Mekah. Nah, badiam di Mekah, tatapi tatap di kemah. Nah, tatap di kemah Nabi, di perkemahan Nabi situ. Ya, mungkin sekitar napakalah ampah ka Palak situ tah. Ampah ka Sulaimaniyah tah. Nah, di situ tah nang tinggi titinggiannya tah. Sekitar situlah perkemahan Nabi. Kan Nabi masuk jalan Hujun. Jalan Hujun ampah ka Mu'alla tu, di situ kadatangan Nabi tah. Tahu ai kalo lah, mun biasa ka Makkah tu tahu situ tah. Wahini kadadaan lagi gunung-gunungnya, habis sudah. Jadi pian amunnya nang biasa dahulu-dahulu ka Makkah tu tahu kisah itu tah. Wahini gunungnya sudah dihancuri urang, diulah hotel haja. Jadi sajarahnya haja lagi tah. Kan nang Masjid Kucing, di situlah maandak bandera. Nah, itu Masjid Raya ngarannya tah. Banderaan jadi mana aja Masjid Kucing wahini kadada lagi. Hancur sudah, kadada lagi. Jadi ngalih jua mana Masjid Kucing. Subalah Pasar Sing, Pasar Sing kadada lagi jua. Jadi habisan. Walaupun kena akhirnya, jadi panjang kisahnya itu, tulah beberapa hari, saban hari ja aku kada muyak-muyak kudatangi, ujar Abu Sufyan nah. Aku sudah menyesal luar biasa nah, lalu kudatangi Rasulullah, tatap Rasulullah kada peduli aja. Sampai akhirnya, nah, Abu Sufyan itu sudah putus asa, lalu membawa anak nang halus, menggindong anak nang halus. Ujar Abu Sufyan, amunnya hari ini nah Rasulullah kada menerima jua, aku akan tulak bajalan kada tantu arah dan aku kada handak makan, kada handak minum sampai aku dan anakku ini biar aja mati kalaparan dan kahausan. Kan kaitu sudah, karena apalah artinya hidup. Ini umur sudah tuha nah. Berapa umur Nabi waktu itu? Saumur tadi lawan Abu Sufyan, umur Nabi kalau di tahun ke-8 Hijriah itu berarti sudah 61 tahun. Ya kalo lah, atau 60 tahun lebih sudah kaitu tuh, karena Nabi meninggal di tahun ke-11 Hijriah. Sabujurnya tuh, walaupun amun hitungan di Madinah tuh 10 tahun kaitu, cuma karena tahun pertama itu cuma setengah tahun, jadi masuk ke tahun 11 sabujurannya sudah tah. Jadi waktu itu sudah 61 tahunan umur Nabi tah. Atau lebih 60 tahun, mendekati 61. Kaya itulah jua umur Abu Sufyan, karena Abu Sufyan ini cuma beberapa harian sudah tuha kaitu tadi, hanyar masuk Islam. Nah, nang kaitulah asalnya mulia tadi, tetapi sekarang hina luar biasa. Nah, kada diperduliakan oleh Nabi karena memang sudah sepanjang umur talalu-lalu memusuhi, menyakiti lawan Rasulullah, menyakiti lawan apa ngarannya, menghinakan, memusuhi agama Islam. Nah, padahal seharusnya urang nang paling utama dekat lawan Rasulullah. Nah, makanya jakanya model hakun baiman, inilah urang nang paling dekat lawan Rasulullah, mengalahkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq seharusnya kaitu tah. Cuma kaitulah sudah ketentuan Allah tah. Karena Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu memang kawan Nabi jua, tetapi taanum pada Nabi 2 tahun. Kan Sayyidina Abu Bakar Siddiq tuh 2 tahun tadudi waktu Nabi diangkat menjadi Nabi 40, itu umur Sayyidina Abu Bakar Siddiq 38. Jadi makanya kaina ketika wafat Rasulullah itu umur Sayyidina Abu Bakar Siddiq 61. Lalu sidin mengganti jadi khalifah, 2 tahun lalu wafatlah persis pada umur 63 tahun jua sebagaimana wafatnya Rasulullah. Nah, nang paling anum lagi, nang lebih anum lagi Sayyidina Umar. Nah, Sayyidina Umar itu kada sampai 30. Kada sampai 30 waktu masuk Islam. Nah, mungkin sekitar 27 atau 28 tahun. Nah, jadi makanya lawas kaina menjadi khalifah itu sekitar 10 tahunan menjadi khalifah. Meninggal ketika berumur 63 tahun jua pulang. Jadi Nabi 63, Sayyidina Abu Bakar 63, Sayyidina Umar 63. Nah, nang lebih daripada 63 itu Sayyidina Utsman. Nah, Sayyidina Utsman itu memang sampai pertama sidin lawas menjadi khalifah dan meninggal ketika umur sekitar 80. Dan kemudian kaina diganti oleh Sayyidina Ali. Nah, kalau Sayyidina Ali paling anom, kakanakan banar waktu Nabi itu mungkin sekitar 10 tahun atau kurang waktu Nabi kita menjadi rasul. Dan makanya sesudah Sayyidina Utsman sidin menjadi khalifah itu meninggal kaina sekitar pas umur 63 tahun jua. Sayyidina Ali meninggal umur 63 tahun. Nah, mendangar tadi tersampai kepada Nabi bahwa Abu Sufyan itu hendak malariakan diri entah ke mana tadi itu membawa anak dan siap untuk mati amun kada dihirani Nabi, akhirnya Nabi kita merasa kasihan. Nah, lalu dipanggillah oleh Nabi, disuruh menghadap, kaya itulah jua nang saikung tadi Abdullah Ibnu Abi Umayyah tadi, akhirnya ditarimalah oleh Nabi. Nah, lalu bergabunglah dengan orang Islam. Nah, lalu ketika Nabi kita sudah siap untuk masuk Mekah, maka dibagilah oleh Nabi kita pasukan itu kepada beberapa pasukan, nang 10.000 tadi tuh. Nah, di antaranya lah satu pasukan itu terutama kabilah-kabilah nang di sekeliling Madinah tadi, Bani Aslam, Bani Sulaim, Ghatafan, macam-macam tadi tuh lah. Nah, ini dikumpulakan menjadi satu di bawah pimpinan Khalid bin Walid. Kemudian kaina ada lagi satu golongan itu di bawah pimpinan Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Ada lagi satu rombongan di bawah pimpinan, ini tokoh-tokoh nang hebat-hebat aja, Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Kemudian ada lagi satu golongan di bawah pimpinan Zubair ibnul Awam. Ini sahabat-sahabat Nabi nang hebat-hebat aja nah. Kemudian nang terbesar, kelompok nang paling hebat, paling utama dipimpin langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaya itulah rombongan berangkat, bahkan disuruh oleh Nabi berpisah-pisah masuknya. Jadi ini jalan sini, ujar Nabi, nang ini jalan sini, nang ini jalan sini. Nah, nang pertama-tama masuk itu adalah pasukan Khalid ibnul Walid. Nah, lalu di antara pengumuman Nabi inilah sebelum pasukan berangkat, ujar Nabi, artinya karena sudah diutus Abu Sufyan bedahulu untuk memadahakan bahwa jangan ada perlawanan kalau handak selamat. Nah, supaya Abu Sufyan lah nang disuruh mengendaliakan urang Mekah supaya jangan melawan, bangalih-ngalih melawan. Nah, lalu dipadahakan tadi ketika pasukan Islam masuk supaya barataan menyelamatkan diri. Nah, nang mana parak rumah masuk ke rumah, nang mana jauh daripada rumah tapi parak lawan rumah Abu Sufyan, masuklah ke rumah Abu Sufyan. Kemudian nang mana parak Masjidil Haram, masuklah ke Masjidil Haram. Jangan ada nang di jalan. Nah, lalu sudah dipadahakan kaya itu berarti kadada perlawanan. Makanya ujar Nabi, jangan ada nang dibunuh, jangan ada nang diperangi siapapun, kecuali mereka memerangi. Jadi amun kita melihat, biarakan aja, karena sebenarnya kita sudah menang, sudah berkuasa. Kecuali inya tapaksa banar, nah, inya memusuhi kita, bahkan munnya kawa dihindari peperangan, jangan ada nang terbunuhnya, ujar Nabi. Kecuali, nah, ini ada nang dikecualiakan. Kecuali beberapa orang nang disebutkan oleh Nabi ngaran-ngarannya. Nah, siapa-siapa orang-orang nang disebut Nabi itu, yaitu sebenarnya adalah orang-orang nang luar biasa memusuhi Islam. Nah, jadi nang memang harus dibunuh karena kajahatannya sudah luar biasa. Napa jaka bahasa kita itu penjahat-penjahat, kriminal-kriminal nang besar nang kada bisa dimaafkan lagi. Nah, jadi ada beberapa orang, di antaranya Ikrimah ibnu Abi Jahal. Kemudian ada Sofwan ibnu Umayyah. Nah, ini tokoh-tokoh nang jahat. Kemudian ada lagi, ada Abdullah ibnu Sa'ad. Abdullah ibnu Sa'ad ini orang nang dahulu mungkin pernah ulun kisahkan, orang nang pernah masuk Islam lalu sampai menjadi penulis wahyu, tetapi murtad. Nah, jadi bahkan bukan hanya sekadar murtad, tetapi imbah sudah murtad inya bakisah-kisah di Makkah bahwa ujarnya, aku masuk Islam itu sekadar untuk merusak Al-Quran. Jadi sudah kutambahi di Quran, sudah kucampur-campur, sudah kukurangi, sudah aku rusak. Jadi Al-Quran nang ada itu kada asli lagi. Kaya itulah inya manyabarakan. Padahal dusta sama sakali. Dan bahkan itu dijawab langsung oleh Rasulullah, "Kadzab," ujar Nabi, "dusta Abdullah ibnu Sa'ad itu. Tidak ada satupun daripada Al-Quran nang bisa dirubah." Karena Allah sudah menjamin, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah nang akan memeliharanya. Nah, jadi memang boleh jadi asal usulnya inya kaya itu. Inya nih handak merubah Al-Quran, lalu sampai mendaftar, melamar menjadi panulis wahyu. Nah, tetapi karena gagal, kada berhasil, akhirnya inya buliklah ke Makkah pulang karena belum dapat hidayah waktu itu. Kan itu salah satu daripada orang-orang nang disuruh Nabi tadi, amunnya tadapat ujar Nabi bunuh. Tamasuk di antara nang disuruh Nabi bunuh jua adalah salah seorang perempuan nang paling jahat pada waktu itu, nang bangaran Hindun binti Utbah. Siapa itu? Bini Abu Sufyan sendiri, yaitu nang mamakan jantung Sayyidina Hamzah di waktu perang Uhud. Nah, karena ini sudah talalu jahat, anak daripada Utbah ibnu Rabi'ah. Nah, karena ini kebenciannya sampai nang ini, nang laki ini sudah masuk Islam. Nang laki sudah dasar bujur jahat banar kaya itu. Nang laki sudah masuk Islam tadi, kalau Abu Sufyan tuh itu disarikinya banar sampai mun di dalam tarikh itu sisingutnya tuh ditarik. Kasasarikan lawan laki, jadi wani lawan laki pulang. Kanapa ikam jaka masih kita tuh bama maka hakun masuk Islam, itu musuh kita. Inya sudah membunuh abahku, sudah membunuh dangsanakku, sudah membunuh adingku. Itu kan banyak nang matian di perang Badar tah. Nah, ini dan termasuk orang nang paling mamusuhi tadi sampai nang laki masuk Islam kada hakun, bahkan dimamainya nang laki Abu Sufyan. An cuma Abu Sufyan kada mahirani, ujar Abu Sufyan, jangan didangarakan aja bibinian nang, napakah disambati sidin tuh, jangan didangarakan. Bangalih-ngalih kita, jangan dilawan, Muhammad dan pasukannya kada kawa dilawan. An dan Abu Sufyan sudah masuk Islam. An walaupun kaina akhirnya lah di antara beberapa orang ini, di antara beberapa orang tadi banyak lah nang disabutakan Nabi dibunuh aja tadi tah. An tetapi sebahagian daripada mereka itu kaina akhirnya dimaafkan oleh Rasulullah. An jadi dalam kenyataannya atau walaupun hukumnya memang Allah memerintah ini orang jahat, jaka bahasa kita tuh kriminal-kriminal nang berhak dihukum mati. An sampai kata-kata Nabi di asal tuh, bunuhlah di mana kalian menemukan mereka walau mereka sedang bergantung di apa ngarannya, di kalambu Ka'bah. Artinya inya bukah katakutanan tatap tadapat di Ka'bah situ, inya bapiruhut di situ, tatap ujar Nabi ini parintah Allah, bunuh. Kan kaya itu asalnya, tetapi kaina ada beberapa orang nang datang kepada Rasulullah meminta maaf, mengucap dua kalimat syahadat, akhirnya dimaafkan oleh Rasulullah. An walaupun kaina ada beberapa orang nang memang sampat dibunuh. An salah satu tadi nang keras luar biasa itu adalah Ikrimah bin Abu Jahal lawan Sofwan ibnu Umayyah. Umayyah bin Khalaf itu ia nang manyiksa Bilal bin Rabah. Nah, itu anaknya ini salah satu nang paling dendam jua lawan orang Islam. Nah, berdua ini Ikrimah lawan Sofwan ini sama-sama abah nah, tokoh-tokoh dan meninggal di Badar kaduduanya. Nah, Abu Jahal itu terbunuh di Badar, dibunuh oleh Abdullah ibnu Mas'ud. Nah, kemudian Abu Sufyan itu dibunuh oleh Bilal, Sayyidina Bilal. Jadi ini nang anak-anak ini dendam. Inilah nang menggerakkan orang-orang Mekah jadi kada maasi dikonfirmasi lawan Abu Sufyan bin Harb nih, nang mamadahakan kita jangan ada perlawanan, kita menyerah aja sudah, kita kada mungkin kawa malawan orang Islam. Tetapi Ikrimah dan Sofwan ini kada maasi. Mereka mengumpulakan pemuda-pemuda nang kawa dikumpulakan, lalu beberapa orang inilah manahan di jalan supaya kada masuk orang Islam. Artinya kita lebih baik mati daripada kita menyerah. Nah, itu. Maka pertama-tama mereka bertemu dengan pasukan Khalid bin Walid. Nah, jadi imbahnya ini sekalinya di tangah jalan Khalid bin Walid dihadang. Padahal aturannya tadi kada boleh ada lagi nang mahadang. Cuma kaya itulah kenyataannya. Entah ini Ikrimah ini, lalu terjadilah di sini pembicaraan antara Khalid bin Walid lawan Ikrimah dan Sofwan. Nah, nang ujar Khalid bin Walid, menyerah aja sudah, masuk Islam lah, kalian akan selamat. Kada, wah itu nah. Sampai beberapa kali disuruh menyerah kada hakun, bahkan akhirnya Ikrimah bin Abu Jahal ini menyerang langsung. Nah, lalu kada ada jalan lain kecuali dilawan. Nah, maka terjadilah di situ ada pertempuran perkelahian, nah, antara pasukan Khalid bin Walid lawan beberapa orang aja nang sekitar mungkin 20-30 orang lah daripada Ikrimah ini nang kada mungkin kawa melawan orang ribuan ini nah. Nah, tetapi sakadar tadi asal memuasakan kebenciannya kepada orang Islam, nang akhirnya terbunuhlah beberapa orang ini banyak, sisanya bukahan. Nah, kada kawa lagi melawan. Nah, bukahan ke mana-mana ini, di antaranya Ikrimah sendiri bukah, Sofwan bin Umayyah pun bukah. Kalau ada nang menyebutkan inilah antara dua nah. Nya saikung bukahnya ka Yaman, jadi artinya salajur aja daripada masuk Islam itu tajun ke negara lain. Nah, ada pun nang saikung itu ka Jeddah. Jadi ada nang menyebutkan itu Ikrimah nang ka Yaman, ada nang menyebutkan Ikrimah nang ka Jeddah. Sementara nang saikung lagi riwayat nang seperti madahan nang Sofwan nah, nang ka Yaman atau nang ka Jeddah. Itu alhasil sampai jauh baik lah. Kemudian ada lagi dua orang nang disasahi oleh Sayyidina Ali, imbahnya bukahan tuh, karena memang ini sudah mamusuhi. Nah, lalu ada nang disasahi tadi, ada nang sampai ka Ka'bah tadi tuh, dasar bujur ada itu, lalu dapat oleh Sayyidina Zubair ibn Awam, lalu dibunuhlah padahal bagantung di kalambu Ka'bah. Nah, kemudian di antara pasukan tadi, pasukan apa ngarannya, pasukan Ikrimah tadi nang bukah, itu ada dua orang jua nang disasahi oleh Sayyidina Ali, ngarannya Al Haris ibnu Hisham, kemudian ada Zuhair. Nah, ini Zuhair ibnu Abi Umayyah, itu dangsanak daripada Abdullah tadi, daripada Abdullah ibnu Abi Umayyah, dangsanak Ummu Salamah. Saabah tadi, sapupu Nabi jua. Nah, lalu dua orang ini disasahi tarus oleh Sayyidina Ali nih, kada kawa lagi malah pada berdua nah. Cuma ini basapupu jua lawan Sayyidina Ali, Zuhair nih, karena anak Atikah tadi, sementara nah ini anak Abu Talib. Nah, cuma Sayyidina Ali kada peduli. Sampai akhirnya ada rumah nang paling parak, maka di situ masuklah langsung, rumah itu tabuka, nang badua ini masuk ke rumah. Sekalinya itu adalah rumah Ummu Hani. Nah, Ummu Hani itu adalah dangsanak oleh Sayyidina Ali. Jadi Ummu Hani itu adalah anak Abu Talib, sapupu oleh Rasulullah. Jadi langsung ini basapupu jua nang ngaran Zuhair ini, basapupu jua lawan Ummu Hani. Yang tadi anak Atikah, ya kalo lah. Jadi, "Wahai Ummu Hani, lindungi kami." Jadi masuk, "Ayo masuk," ujar siapa, Ummu Hani ini, langsung dimasukakan ke dalam rumah, lalu ditutup lawang, dipariksa siapa nang manyasahi. Sakalinya dangsanak saurang jua Sayyidina Ali. "Mana inya nang bedua tadi?" jar Sayyidina Ali. "Kada boleh," jar inya, "sudah minta perlindungan lawan aku, aku lindungi." "Kada ja tu, kada boleh, handak kubunuh." "Kada boleh." "Kaini aja," ujar Ummu Hani, "kita betakun lawan Rasulullah." Nah, lalu tulaklah. Ummu Hani itu sudah masuk Islam. Nah, cuma tetap tinggal di Mekah. Jadi Ummu Hani masuk Islam. Nah, lalu datanganlah ini berdua ka kemah Rasulullah. Jadi Ummu Hani datang lawan siapa? Lawan Sayyidina Ali ka kemahnya Rasulullah. Waktu itu Rasulullah lagi mandi. Di kemah nang lagi mandi. Bahkan jadi dilindungi. Jadi karena di kemah banar haja, kada ada kamar mandi kalo lah. Jadi Nabi dilindungi oleh Siti Fatimah. Jadi Siti Fatimah umpat waktu itu tah lawan Sayyidina Ali nih, umpat. Jadi malindungi lawan kain lah Nabi, di balik kain itulah Nabi kita mandi. Nah, jadi talindung, jadi mahadanglah dahulu Ummi Hani nih, Nabi lagi mandi, Siti Fatimah nang malindungi. Jadi Sayyidina Ali duduk, bini saurang nang malindungi Rasulullah, samantara ini dangsanak Ummu Hani nih nang malindungi sapupu nang saikung, sapupu nang saikung ini nah handak mambunuh. Nah, akhirnya imbahnya Nabi tuntung mandi, lalu Nabi sakalinya, "Parmisi," jar Nabi, "dahulu aku handak sambahyang." Jadi Nabi baudu, lalu Nabi sambahyang. Nabi ujar sambahyang, riwayat Ummu Hani, Nabi sambahyang dalapan rakaat karena itu waktu duha. Nah, ada nang manyabutakan itu sambahyang duha, tetapi ada nang manyabutkan sambahyang fatah ngarannya, wallahu a'lam. Nah, nang jelas Nabi pada waktu itu sambahyang sabanyak dalapan rakaat. Nah, lalu imbah tuntung Nabi kita sambahyang, hanyarlah didatangi Nabi Ummu Hani tadi, sapupu Nabi. Nah, bahkan kalau kita ingat dahulu, itu di waktu Isra Mi'raj itu ada dua riwayat bahwasanya Nabi itu asalnya berada di rumah Ummu Hani. Nah, lalu imbah itu dibawa oleh malaikat Jibril, itu riwayatnya, ka higa Ka'bah. Lalu dari Ka'bah itulah diangkat, dibawa ke pinggir sumur Zamzam, lalu dibelah dada. Nah, jadi artinya itu keluarga daripada Nabi nang akrab lawan Nabi karena termasuk orang nang beriman, orang Islam. An lalu napa? Bapadah, ujar Sayyidina Ali, "Wahai Rasulullah, ini ada dua orang nang musuh kita, memerangi kita dan handak ulun bunuh, tatapi dilindungi oleh Ummu Hani." Ujar Ummu Hani, "Orang ini minta perlindungan, jadi ulun lindungi." Nah, napa ujar Nabi? "Wahai Ummu Hani, kami melindungi siapa pun nang engkau lindungi. Kami akan memberi keamanan siapa pun yang engkau beri keamanan." Artinya, wahai Ali, kada usah lagi dibunuh orang nang sudah minta perlindungan kepada Ummu Hani. Nah, lalu kembali tadi kepada kisah penaklukan Mekah tadi tu lah. Jadi Nabi kita akhirnya nang ini kalah tadi sudah tu lah. Khalid bin Walid apa sudah memenangakan ini, bubar sudah pasukan ini, akhirnya kawalah masuk orang Islam, berbondong-bondong nang 10.000 ini masuk ke Mekah. Berataan orang Mekah itu besimpan, masukan ke dalam rumah, ada nang masuk di masjid tadi, ada nang masuk di rumah Abu Sufyan dan lain-lain, Abu Sufyan dan lain-lain. Ada satu peristiwa di situ, yaitu pada waktu itu ada seseorang nang sudah tuha, umurnya lebih 90 tahun, ngarannya Abu Quhafah. Abu Quhafah ini dituntun oleh seorang bibinian kakanakan halus, minta tuntun. Nah, lalu bawa aku naik ka Jabal Qubais, Abi Qubais. Jadi rumah parak aja lawan di situ. Nah, lalu disuruh banaik. Maksudnya si kakanannya, padahal waktu itu Abu Quhafah itu buta, sudah kada melihat apa-apa lagi, orang tuha umur 90 tahun dan matanya kada melihat. Lalu kakanakan ini dituntun. Lalu kakanakan itulah nang mangisahakan napa nang dilihat. Ujar Abu Quhafah, "Apa nang engkau lihat?" Ujar nang kakanakan ini, "Ulun ada malihat manusia saling banyakan. Ada nang bakuda, ada nang baunta, ada nang bajalan batis." Oh, itu tantara. Napa lagi nang ikam lihat? Ada nang saikung, ada nang kuliling-kuliling, maju mundur, maju mundur. Oh, itu panglimanya, itu pimpinan perangnya. Napa lagi nang ikam lihat? Jadinya tapaksa di sini aja saurang kada kawa malihat lagi, jadi batakun lawan kakanakan ini pang. Nah, napa lagi nang ikam lihat? Inya sudah bajalan bagarak ampah ka sini, nah lakasi aja kita bulikan. Ini berarti inya handak menyerang Mekah nah. Nah, kaya itulah. Tapi nang ngaran urang tuha buta nang manuntun kakanakan lambat banar bajalan. Akhirnya sampai pasukan itu tadi balum sampai ka rumah. Nah, padahal sudah dipadahakan tadi kada boleh ada nang di tangah jalan. Akhirnya ditangkaplah oleh urang Islam, tantara Islam ini Abu Quhafah. Nah, tetapi imbah itu nang manangkap ini kada tahu. Nah, tetapi kayaknya banyak dibawa kepada pasukan, tahu orang bahwa ini Abu Quhafah abah daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, lalu dijurunglah lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Wahai Abu Bakar, ini artinya kami tatangkap abah pian ini nah." Nah, cuma kada sengaja pang, inya jua salah, sidin jua salah, napa maka kada ka rumah, padahal aturannya di rumah basambunyi supaya aman. Nah, walaupun kada boleh dibunuh tadi, cuma ditawan banar aja. Lalu dijurunglah lawan Sayyidina Abu Bakar, dipandiri oleh Sayyidina Abu Bakar, "Wahai abah, ini Makkah sudah dikuasai oleh orang Islam. Pian sadang sudah mengucap dua kalimat syahadat, apalagi umur sudah tuha jua." Lalu hakun, lalu dituntunlah gamat banar tadi bajalan, dituntun oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq langsung ke hadapan Rasulullah. "Apa ini?" ujar Nabi, "Ini abah ulun, sidin handak mengucap dua kalimat syahadat di hadapan pian." Ujar Nabi, "Wahai Abu Bakar, jakanya ikam padahakan aja lawan aku, aku siap mendatangi ke rumahnya, amun sakadar handak mengucap dua kalimat syahadat. Kasihan nang tuha ini," ujar Nabi, "bajalan kauyuhan ka sini, jauh tak, dibawa ka kemah Nabi nah." "Kada," ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "ini lebih pantas mendatangi pian daripada pian nang mendatangi." Nah, kaya itu pulang tuh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu akhirnya Abu Quhafah itu tadi masuk Islam. Dan ini salah satu daripada keistimewaan keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang kadada di dalam keluarga nang lain. Siapa haja tuh kadada nang kawa manyamai. Napa? Yaitu mulai abah dan mama. Lah, sahabat-sahabat utama Nabi, abahnya, mamanya masuk Islam. Kemudian sidin masuk Islam, nang bini masuk Islam. Kemudian seluruh anak-anaknya masuk Islam, sampai ka cucu barataan masuk Islam. Dan kadada sahabat-sahabat nang lain. Jadi ini keistimewaan Sayyidina Abu Bakar, napa? Sakaluargaan tanpa ada nang tatinggal, Islam barataan. Dan nang terakhir itu adalah Abu Quhafah. Nang lain sudah masuk Islam badahulu. Nah, cuma Abu Quhafah ini aja nang paling karas tadi tuh, cuma pahabisannya masuk Islam jua. Dan makanya waktu kisah Nabi kita hijrah, itu malam hijrah itu isuknya datang. Nah, lalu ya nang bujuran kah Abu Bakar hijrah sudah melawan Nabi ke Madinah, padahal buta. Nah, datang waktu itu ke rumah, nang ada di rumah Siti Asma. Inggih, ujar Siti Asma, abah tulak sudah. Bujuran kah inya harta dibawanya barataan sampai ikam kadada ditinggali? Nah, lalu ujar Siti Asma, kada bujur bah ai, coba ha pian liati. Nah, lalu itu Siti Asma itu maakali banar aja nih supaya jangan panjang kisah lagi, ya kadut diisii lawan batu. Nah, lalu diandak di pati besi nang biasa tampat duit Sayyidina Abu Bakar. Lalu dituntun tangan kai ini tadi, lalu dijapayakan ka kadut, lalu diangkat. Diangkat, oh, barat aja lagi, oh, munnya kaya itu ja karamput urang banar aja tadi ja, bawa harta dibawanya barataan. Untung kada mambuka, jakanya dibuka dijapai tahu pada batu. Nah, lalu ampih galu, ujar Siti Asma, aku sakadar handak malakasi supaya kai ini jangan cariwit lagi. Padahal barataan duit dasar bujuran dibawa oleh abah. Kami kadada ditinggali sadikit-dikit. Nah, kaya itu, tapi inya bisa haja bacari jua pulang tuh, itu gasan agama barataan, dan nang barataan tadi dijurung lawan Rasulullah. Nah, kaya itu kisahnya tuh, walaupun Rasulullah sendiri membawa jua harta sidin barataan dibawa oleh Rasulullah. Nah, tetapi kaya itulah kisah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, itu maksudnya waktu itu tuh belum berislam aja lagi nah, dan menyenyarik aja lagi Abu Quhafah ini, tetapi akhirnya masuk Islam. Nah, lalu Nabi kita akhirnya masuklah ke Masjidil Haram. Tapi nang ngaran Masjidil Haram bahari kadada bangunan apa-apa. Artinya di sakaliling lapangan, lapangan di sakaliling Ka'bah itu kadada bangunan apa-apa, itulah nang disebut Masjidil Haram. Nah, jadi makanya Nabi masih baunta. Jadi tawafnya Nabi, tawaf kudum itu pakai unta aja, sambil di unta aja Nabi. Nah, lalu tawaflah Nabi, sahabat-sahabat pun nang batunggangan, nang bakandaraan kaitu jua. Jadi nang mana bajalan, bajalan tawafnya, nang mana batunggangan, batunggangan. Jadi amunnya wayahini kan kada kawa lagi, kada mungkin masuk unta ka dalam Masjidil Haram. Ya kalo lah, ada bahari kada apa-apa, inya rumah urang jauh-jauh kaitu nah, bahkan banyak aja di sakaliling situ. Nah, di sasala Ka'bah lawan rumah-rumah urang itulah nang disebut Masjidil Haram. Sebenarnya kada ada bangunan apa-apa. Nah, jadi masih biasa aja di situ urang, bahkan urang jalan-jalan lalu lalang di situ biasa aja. Nah, lalu Nabi, di situlah Nabi kita tawaf. Nah, tujuh kuliling. Imbah sudah tawaf dan Nabi waktu itu mamagang tungkat. Nah, tungkat inilah nang dihayutakan Nabi ke Hajar Aswad bila sampai pintangan Hajar Aswad. Jadi tungkat Nabi dihayutakan Nabi ke Hajar Aswad, lalu dicium Nabi tungkat Nabi. Itulah nang disebut dengan istilam. Jadi sabujurnya arti istilam itu adalah menyentuhkan sesuatu ke Hajar Aswad, lalu sesuatu nang disentuhkan tadi itu dicium, kada langsung. Jadi ada nang mancium Hajar Aswadnya langsung disebut qublah. Qublah itu artinya mahayutakan bibir ke Hajar Aswad. Qublah ngarannya, bahasa kita mangecup. Nah, mangucup ujar kita, mangucup Hajar Aswad artinya bibir dihayutakan ka batunya itu. Itu qublah kalau bahasa Arabnya, mangecup Hajar Aswad. Tetapi bilanya kada kawa tadi bisa aja tangan, namanya sampai tangan, tangan dijapayakan lalu anu betaros, itu ngarannya istilam. An bahkan ketika jauh, ketika jauh itu bisa aja isyarat kaya itu banar aja, lalu tangan kita diisap, itu disebut isyarah sabujurannya. Cuma kadang-kadang orang menyebut istilam jua. Cuma amun handak lebih terperinci itu ngarannya isyarah. Jadi ada qublah, ada istilam, ada isyarah ngarannya. Katitiganya boleh aja, hukumnya sama aja. Sebenarnya napa garang tujuannya itu tadi tuh, fadilatnya, manfaatnya, yaitu diampuni dosa-dosa kita habis. Nah, itulah kauntungannya. Jadi bila urang tawaf, lalu amunnya kawa kublah tadi mangucup, mangucup, bilanya kada kawa istilam, apabila kada kawa isyarat banar aja. Nah, sama aja hukumnya, maka akan diampuni Allah dosanya. Nah, maka kalau di dalam hadis dipadahkan ujar Nabi, hajarul aswadu, al hajarul aswadu yaminullah fil ardi. Hajar Aswad itu adalah tangan kanan Allah di bumi. Nah, maksudnya tangan kanan di situ kadanya nang tangan bujur pang, gagantiannya lah. Kita kada kawa basalaman ya kalu lah lawan Allah. Napa basalamannya tadi? Iya lawan Hajar Aswad itu. Jadi seakan-akan kita basalaman jaka kaya lawan kuitan kita minta ampun, ya Abah, Mama, ampuni dosa ulun. Lalu kita cium tangan sidin. Nah, kaya itu. Cuma munnya kada kawa tadi, ya nang dari jarak jauh haja kaya urang masih basapida motor, tuh maangkati tangan lawan kita. Kita duduk di palatar. Itu ngarannya salaman jarak jauh. Bahkan ada, nah itu sun jarak jauh. Sama aja hukumnya tadi tah, basalaman nang jarak dekat, nang dengan istilam banar haja tadi, kaya Nabi tadi itu tungkat, karena Nabi sambil betunggangan tadi bakuda dah. Lalu pulang di situ lah sambil Nabi kita tadi imbah tuntung tawaf. Lalu Nabi kita mendekati. Nah, Nabi kita mamaraki di situ masih ada patung. Jadi masih ada patung sakulilingan itu, bahkan jumlahnya nang di luar lawan di dalam itu ada nang menyebutkan sebanyak 360. Jadi saling banyakan patung-patung, masing-masing maandak nang ini di mana-mana kah sakukulingan Ka'bah. Nah, di situlah nang Nabi kita itu marabahakan patung-patung itu. Nah, dengan tongkat Nabi tadi jua, kan kada tahayut. Jadi itu sahabat mamparhatian di situ nang dilihat orang-orang kafir tadi lah, orang-orang kafir Quraisy. Nah, itu melihat sudah damai tadi, itu turunan, barataan masukan ka hibak di situ tadi. Ya, saling banyakan nang melihat Nabi dan kalakuan sahabat-sahabat karena sudah tahu bahwasanya Nabi kada maapa-apa, aman aja nih barataan. Lalu turunanlah barataan ka Masjidil Haram tadi, maliatakan kalakuan Rasulullah dan sahabat nang tawaf ini tadi. Nah, lalu imbah tuntung tawaf, gawian Nabi napa? Nabi kita mamaraki patung-patung tadi, lalu ditunjuk oleh Nabi patung-patung itu tadi dengan tongkat. Bilanya nang takana bahadapan di hadapan Nabi, ditunjuk muhanya. Kalau nang ditunjuk, lalu tajungkang tarabah ka balakang. Dan bilanya rabah itu langsung pecah jadi pacahan batu nang halus-halus. Kan itu ajaibnya tuh, jadi itu mukjizat nang nampak. Jadi kadang-kadang ada nang tapaling patungnya, berarti balakangnya nang dilalui Nabi, ditunjuk Nabi balakangnya, maka gugurlah ka mukanya, bilanya gugur langsung pecah halus-halus. Sampai akhirnya tatinggal sabuting nang pangganalnya. Ngarannya Hubal. Jadi Hubal itu adalah patung nang paling ganal. Nah, nang ganalnya itu kenapa? Karena itu memakai besi. Nah, jadi pakai besi nang batanam ka dalam tanah, patungnya itu ada jua dililit oleh besi. Jadi kada gampang nih, ini jaka kita nang bacor, nang baistilah, nang ini nang kuat banar ini. Makanya Nabi manunjuk itu sampai beberapa kali kada rabah. Nah, lalu dibacaakan oleh Nabi, "Ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ditunjuk oleh Nabi, baguyang, tapi tahan kada rabah. Bacaakan Nabi pulang, tunjuk Nabi pulang, "Wa ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Itu baguyang pulang, bagantar, makin lawas makin lunggar tadi, sampai akhirnya dibacaakan Nabi berulang-ulang, rabah. Kan, tetapi imbah rabah pecah, tetapi pecahnya karena belilit besi macam-macam tadi, dalam bentuk masih ganal-ganal lagi papacahannya. An, maka dikiaulah oleh Nabi sahabat, ujar Nabi, "Pacah nang ini sampai halus-halus." An, lalu sahabatlah maambil macam-macam alat lalu dipacah menjadi halus-halus. An, karena dikhawatirkan oleh Nabi kalau masih ada nang ganal, kaina masih ada nang maambil kapalanya kah, tangannya, kaina dibawa ka rumah, disambah pulang di rumah. Nah, karena sudah kebiasaan pang ini, jadi mambuangi kebiasaan nang kaya ini sulit. Nah, kebiasaan nang salah ini menyembah patung ini supaya jangan ada lagi patung di sekitar Masjidil Haram. Nah, bahkan disuruh Nabi, "Ambil," ujar Nabi, "kunci Ka'bah." Nah, Nabi handak sambahyang di dalam Ka'bah. Lalu nang mamagang kunci Ka'bah itu Bani Syaibah. Nah, ngarannya waktu itu nang tuhanya lah itu ya Utsman bin Abi Talha. Utsman bin Abi Talha ini sudah masuk Islam. Sabujurannya tuh kisahnya masuk Islamnya itu waktu taimbai lawan Khalid bin Walid, lawan Amr ibnul As. Nah, ada kalo lah itu nang ke Madinah taimbai bertiga masuk Islam. Itu pertama Khalid bin Walid, kemudian nang kedua Amr ibnul As, kemudian nang ketiga Utsman ibnu Abi Talha, ini dari Bani Syaibah. Dahulu waktu Nabi kita umratul qadha, nah, ya lah, itu masih kafir lagi nah. Jadi kan imbah sudah umratul qadha itu hanyar datang tah. Dahulu ini ada sedikit kisah kaya itu. Waktu umrah Nabi kita umratul qadha di tahun ke-7. Itu Nabi kita meminta lawan ini, tapi belum masuk Islam, Utsman ini belum masuk Islam. Minta bukaakan pintu Ka'bah, Nabi handak sama itu kada hakun. Kada hakun, dan salajur Nabi kada jadi, kada kawa Nabi handak sambahyang karena kan 3 hari aja tuh waktu umrah tuh. Itu Nabi handak minta izin handak sambahyang di dalam Ka'bah itu kada diberiakan oleh Utsman ini. Kan sampai Nabi baucap, "Wahai Utsman," jar Nabi, "ayu bukaakan." "Kada," jar Utsman ini, "kada boleh." "Bukaakan," jar Nabi, "kada," jar. "Kalu-kalu," jar Nabi, "kaina satu saat kuncinya di tanganku. Kaina aku jurung ka mana aku handak, manyasal tu ikam." "Kada," ujar ini, tatap inya marasa kada bataha pang. Kan walaupun kaina imbah sudah Nabi babulik ka Madinah itu timbul sasal saurang, boleh jadi kaina bujur. Nah, lalu nang akhirnya tulaklah ke Madinah lalu masuk Islam. Nah, lalu pada hari itu dikiau Nabi, "Wahai Utsman," jar Nabi, "ambilakan kunci Ka'bah." Ingat kalo tahun tadi ikam kada hakun. "Oh, ini maasi-asi lawan aku," jar Nabi, apalagi sudah masuk Islam, maka buliklah ka rumah. Nah, datangi ka rumah. Karena inya sudah pindah ke Madinah jua, cuma kunci masih di rumahnya. Nah, di rumahnya itu ada mamanya, mamanya sudah tuha. Lalu, "Ma, ulun disuruh Rasulullah mengambil kunci Ka'bah." "Kada kujurung," ujar nang mama. Nah, nang ini pulang mamanya nang sudah tuha ini nang karas kada hakun. Masih kafir, masih musyrik lagi mamanya. Kada hakun manjurung. Bahkan mauyuni nang ini, "Ayu, Ma, jurung aja, Ma, yang sudah inya kena kita dikarasi urang." "Kada, pokoknya aku biar mati kada ku anu. Aku biar ditatak urang tanganku ja sidin kada kulapas." Lalu Nabi lawas mahadang, kada datang-datang aja Utsman nah. Lalu disuruh Nabi lah Sayyidina Abu Bakar. Lalu Sayyidina Abu Bakar, ujar Nabi, "Datangi, napa ada masalah napa ini, maka kada datang-datang, maka talambat ini." Lalu datang Sayyidina Abu Bakar, ujar Sayyidina Abu Bakar, "Wahai Utsman, mana inya kuncinya?" "Ya, ulun ni handak maambil, mama kada manjurung." Jadi dipandiri oleh Sayyidina Abu Bakar, tatap kada hakun manjurung. Babuliklah Sayyidina Abu Bakar. Sangka Nabi mambawa nih, sakalinya, "Mana inya kuncinya?" Ujar. "Kada kawa, wahai Rasulullah, inya kada hakun manjurung." Diutus Nabi Sayyidina Ali. "Eh, Ali, ikam," nang takaras nih pulang, ada nang Sayyidina anu kan sudah tuha nih nang anum. Sayyidina Ali mandatangi, sakalinya tatapnya kada hakun manjurung. "Jaka kusimpani di baju," ujar. No, dibuat. "Ayo ambil mun wani." Nah, kada wani. Bulik pulang Sayyidina Ali. Jadi pahabisannya napa? Imbahnya datang Sayyidina Ali, "Kayapa Sayyidina Ali?" "Ali," jar Nabi, "kada kawa, ulun kada wani jua, disimpaninya ka dalam baju. Nang tuha nih ngalih banar nih." Lalu ujar Sayyidina Umar, "Ulun aja, wahai Rasulullah, maambilnya." "Nah, ayo," ujar Nabi. Nah, sudah Sayyidina Umar nih maka kadada anu lagi. Langsung aja sampai digandah oleh Sayyidina Umar lawang, langsung aja duk, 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 duk. Oh, betakun, "Ayo, wahai Utsman," ujar nang uma, "pariksa siapa nang menggandah." Dijinguk oleh Utsman anak, "Anu, Ma ai, Umar, Ma ai." Langsung mengeluarkan, "Jurung, jurung," jar. Takutan kan, jadi dasar bujur lawan Sayyidina Umar nih kaya itu tuh, kadada nang waninya. Pantas saja ujar Nabi, "Syaitan aja tuh bukah malihat ikam, wahai Umar." Nah, kaya itu. Jadi akhirnya dijurunglah. Nah, dijurunglah lawan Sayyidina Umar. Jadi akhirnya nang berhasil membawa Sayyidina Umar. Nah, lalu dibukalah oleh Sayyidina Umar. Lalu ujar Nabi, "Pariksa, wahai Umar, dulu di dalam. Kalau masih ada patung-patung, buangi." Bahkan di dalamnya itu banyak lukisan-lukisan. Jadi ada nang malukis Jibril, malukis napa apakah, malukis Nabi Isa, lukisan Siti Maryam, lukisan Nabi Ibrahim. "Hapus," ujar Nabi. Nah, lalu dihapusilah oleh Sayyidina Umar sampai barasih. Imbah sudah barasih, hanyar kaluar Sayyidina Umar, "Sudah, wahai Rasulullah, sudah bersih." Hanyar masuklah Nabi kita. Nah, Nabi kita masuk itu dikawal oleh pertama Sayyidina Usamah bin Zaid, itu nang salalu kada bapisah lawan Nabi, lawan Sayyidina Bilal ibnu Rabah. Nah, lalu masuklah Nabi. Ternyata bahkan Nabi kita masih melihat ada sisa-sisa gambar lagi di situ, yaitu gambar Nabi Ibrahim. lawan Nabi Ismail sedang mangundi lawan anak panah. Ujar Nabi kita, Nabi Ibrahim, kadada gawian nang baundi-undian nang kakaya ini, ini sasat kaytu tuh. Lalu dihapuslah oleh Nabi sisanya itu tadi nang kada tapi barasih tadi, Sayyidina Umar mah barasih. Lalu sambahyanglah Nabi. Nah, imbah itu tuntung Nabi sambahyang, kaluarlah Nabi kita. Babaya kaluar Nabi, hanyar sahabat nang lain wani masukan. Nang pamulaan masuk itu adalah Sayyidina Abdullah ibnu Umar, anak Sayyidina Umar. Jadi mahadang banar sudah di luar. Dan bahkan Sayyidina Abdullah ibnu Umar ini napa? Urang nang paling, nah ini pulang keistimewaan Abdullah ibnu Umar, anak Sayyidina Umar ini adalah urang nang paling katuju maniru kalakuan Rasulullah. Jadi urang nang sunnah-sunnah Nabi napa haja, hingga diliati Nabi, ditiru, diliati Nabi. Bahkan ketika Nabi berjalan di satu jalan, lalu Nabi pernah singgah satumat duduk di bawah pohon. Walaupun waktu itu marga panas Nabi benaung, lah hanyar Nabi batarus. Itu bila lalu di situ musti singgah, musti duduk dahulu hanyar batarus. Walau kada panas, napa pian maka basinggah sini, padahal kada papa. Aku mengingat bahari Nabi lalu di sini duduk, kaya itulah tu Abdullah ibnu Umar. Kan makanya tadi babaya masuk Abdullah ibnu Umar langsung menemui Bilal, "Wahai Bilal, di mana tadi Nabi sambahyang?" "Di sini." Jadi tunjuk Nabi, langsung sambahyang di situ. Kan membakasi bakas Nabi itu salah satu daripada sahabat nang sangat memperhatikan setiap kelakuan Rasulullah. Kan untuk ditiru. Nah, lalu ketika sudah keluar, itu di antaranya ada nang Sayyidina Abbas, ada nang Sayyidina Ali, itu meminta, "Wahai Rasulullah," ujar Sayyidina Abbas, "kumpulakan aja lawan ulun." Sayyidina Abbas nih pulang. Siqayah, artinya nang menguasai Hajar Aswad, apa ngarannya, menguasai sumur Zamzam. Kemudian rifadah ngarannya, nang memberi makan urang haji nang kehabisan bekal. Wal hijabah. Hijabah itu urang nang mamingkuti kunci Ka'bah dan maurus kalambu Ka'bah. Nang biasanya asalnya Bani Syaibah. Tetapi napa ujar Nabi, "Mana Utsman bin Abi Talha?" Nah, lalu dijurung oleh Nabi, "Al yauma yaumul wafa, hari ini hari manapati janji, hari ini kadada pangkhianatan. Sabaharian sudah bubuhan ikam, Bani Syaibah, nang mamagang kunci Ka'bah dan nang bertanggung jawab maurus kalambu Ka'bah. Ini aku jurung pulang lawan ikam dan ini kakal khalidan mukhalladan ila yaumil qiyamah." Tatap kunci Ka'bah ini dipegang oleh Bani Syaibah kekal salama-lamanya sampai hari kiamat, ujar Nabi. Dan tidak ada yang bisa mengambil dari kalian kecuali orang zalim. Itu kata-kata Nabi. Maka sampai hari ini itu kadada nang waninya maambil kunci Ka'bah dari tangan Bani Syaibah. Kaya itu tamasuk nang maurus kiswah ngarannya atau kalambu Ka'bah itu adalah Bani Syaibah, itu disebut hijabah ngarannya. Jadi nang mamagang dua itu hijabah. Nya ada jabatan-jabatan di Mekah itu, ada hijabah ngarannya tadi, ada rifadah, ada siqayah, bahkan ada lagi nang baisian kantor pertamuan itu, napa ngarannya tuh, tempat rapat. Nah, itu ada kena nang maurusi masing-masing. Ini nang disebut syaraf, ini nang disebut kemuliaan. Tetapi diserahkan kembali tadi oleh Nabi lawan Bani Syaibah dan itulah salajur. Nah, kemudian Nabi kembalilah ke perkemahan sidin. Nah, dan itu di perkemahan itulah macam-macam peristiwa, tuarnya ada nang datangan masuk Islam. Diumumkan oleh Nabi lah. Nah, lalu ketika itu masih takumpulan tadi, ketika takumpulan itulah, takumpulan itu, lalu Nabi berdiri, ada nang menyebutkan Nabi berdiri di muka pintu Ka'bah. Lalu Nabi berkhutbah. Dan khutbah Nabi artinya menyampaikan macam-macam pengumuman, macam-macam hukum, di antaranya kada boleh lagi hari ini ada, mulai hari ini kada boleh lagi ada riba. Nah, dan lain-lain macam-macam hukum dipadahakan oleh Nabi kita. Nah, dan termasuk tadi kepada orang-orang kafir Makkah itu diberi Nabi waktu han untuk masuk Islam ataupun berpikir-pikir atau hendak bajauh, han itu diberi waktu kena sampai 4 bulan. Jadi kada nang dipaksa jua harus masuk Islam pada hari itu. Walaupun saling banyakan nang langsung aja masuk Islam. Lalu ketika sudah dikumpulakan ini barataan, nah, lalu mereka itu sebenarnya dikelilingi oleh tantara-tantara Nabi tadi, orang Makkah ini takumpul barataan di sekeliling Ka'bah. Dan pada saat itulah Nabi batakun, "Ma zannukum, ma zannukum anni fa'ilun bikum?" Apa kira-kira nang aku perbuat kepada kalian? Sebenarnya mereka itu orang-orang nang memusuhi Nabi, berhak untuk dibunuh sabujurannya tah. Tetapi mereka menjawab, "Khairan, kami mangira pian pasti berbuat baik, akhun karim, wa ibnu akhin karim, pian ini urang baik, keturunan daripada abah pian urang-urang baik, kada mungkin berlaku kejam, membalas dendam." Lalu ujar Nabi, nah ini kata-kata Nabi inilah, "Aku berkata sebagaimana perkataan Nabi Yusuf terhadap saudara-saudaranya." An kaya itu. Jadi Nabi itu kenapa peristiwa nang kaya ini kaingatan bahari. Nabi Yusuf dizalimi oleh saudara-saudaranya. Sekarang hari itu Nabi Yusuf sudah berkuasa, saudara-saudaranya tunduk sudah. Napa Nabi Yusuf apakah balas dendam? Kada. Tetapi malah Nabi Yusuf memaafkan seluruh saudara-saudaranya nang dahulu jahat. Lalu bertobatlah saudara-saudaranya, masuk Islamlah saudara-saudaranya, kaya itulah Nabi kita. Nah, jadi Nabi mengambil itu, ini manfaat sejarah. Nah, kaya itu pulang tu lah. Jadi Allah mengisahkan kisah nabi-nabi di dalam Al-Quran bukan sekadar kisah bararamian, tetapi jadi pelajaran. Buktinya Nabi mengambil pelajaran itu tadi, itu dipraktikakan Nabi di dalam kehidupan. Kaya itulah jua maksudnya kita ini, kita belajar kisah-kisah ini bukan rame mendengar kisah, tetapi kena mana pelajarannya nang kawa kita pakai di dalam kehidupan kita, pakailah. Aku maambil kesimpulan atau berlaku kaya ini, kenapa? Karena aku tahu kisah Nabi bahari sidin kaya ini. Nah, kaya itu. Itu ngarannya orang mengambil pelajaran daripada kisah. Wa fi qasasihim ibrah. Di dalam kisah mereka itu ada pelajaran. An itulah nang ujar Nabi. Sebagaimana ujar Nabi, berkata Nabi Yusuf, "La tasriba alaikumul yauma." Tidak ada cacian atas kalian pada hari ini. Yaghfirullahu lakum. Allah mengampuni kalian, wa huwa arhamur rahimin. Fadhhabu wa antum tulaqa. Wa antumut tulaqa. Maka bubarlah, pergilah, sekarang kalian sudah bebas, kalian sudah merdeka. Nah, maka bubarlah barataan dengan hati nang gembira barataan, karena ternyata Nabi kada membalas dendam, kada ada hukuman apa-apa. Nah, di situlah kena nang saling banyakan masuk Islam. Dan Nabi tinggal ini pertengahan kisah kita ini, pertengahan bulan puasa di tahun ke-8 Hijriah. Nah, Nabi itu tulak pada tanggal dari Madinah, Nabi keluar dari Madinah itu tanggal 10 bulan Ramadan. Nah, jadi ini pertengahan, lalu tinggal Nabi kita sekitar 18 hari di Mekah sampai hari raya. Bahkan hari raya Nabi sembahyang hari raya di Masjidil Haram. Nah, tanggal 1 Syawal. Nah, kena sampai tanggal 2 Syawal itu Nabi menyiapkan pasukan untuk menyerang Taif. Nah, kisah Taif bahari Nabi di situ napa nang di Nabi nang ditawaki urang di Taif bahari. Sekarang ternyata di Taif itu sudah mempersiapkan pasukan handak menyerang Madinah. An kaya itu pulang. Jadi inilah jahatnya urang Taif nih. An lalu kena Nabi handak menyerang urang Taif, tetapi kena bertemunya bukan di Taif, bertemunya di Hunain ngarannya itu. Makanya kena peperangan di sesudah Fathu Makkah itu adalah perang Hunain. Nah, lalu di dalam peristiwa 18 hari itu banyak, cuma mungkin salah satunya lah Nabi kita disebutkan bahwa selama 18 hari itu Nabi kita sembahyangnya qasar. Jadi di situlah maka ada ulama nang memadahakan qasar itu boleh sampai 18 hari. Tetapi kalau di dalam mazhab kita qasar itu cuma 4 hari 4 malam, selain daripada hari datang dan hari bulik, itu kada dihitung. Jadi hari datang kada dihitung, mulai isuk dihitung. Jadi amun kita misalnya datang ke Makkah hari ini atau kada datang di Madinah atau di Makkah misalnya lah, atau di manakah kaya itu. Itu hari pertama jangan dihitung, isuk hari, sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari. Nah, itu masih boleh aja jama dan qasar. Kemudian hari nang keenam berarti itulah kita handak keluar dari Makkah tadi, itu masih qasar jua pulang. Tetapi apabila lebih daripada itu, misal seminggu 7 hari atau 8 hari, maka berarti kita sudah mukim, kada boleh lagi imbah sampai ke Makkah pada hari itulah kada boleh lagi kita jama dan qasar karena kita orang mukim. Jadi paling lawas 4 hari 4 malam selain hari datang dan hari bulik. Nah, adapun boleh sampai 18 hari itu apabila kita kadada rencana handak labih daripada 4 hari 4 malam atau 6 hari 6 malam dengan bulik datangnya tadi. Ternyata ada sesuatu dan lain hal nang menyebabkan tertunda. Nah, kaya itu aja. Sakalinya napakah kada jadi ja berangkat, bisnya kadada. Nah, atau kita misal di Jakarta, tertunda berangkatnya, pesawatnya di-cancel. Nah, atau visa kada keluar aja, terpaksa mahadang. Nah, itu boleh jama dan qasar sampai jumlahnya 18 hari. Nah, itu kalau menurut mazhab Syafi'i. Adapun ketika sudah positif aja tadi itu 4 hari 4 malam aja atau 6 hari 6 malam paling lawas dengan hari bulik datang. Dan kemudian kena ada beberapa lagi peristiwa nang mungkin perlu kita ketahui terjadi, cuma insya Allah kena untuk waktu nang akan datang aja kita bicarakan. Mudah-mudahan pelajaran kita pada hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Wallahu a'lam. Al-Fatihah ala hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim.